Omancho murigereri keriga asinjoko sanga marika machino gwetera asinchele lesson nende totara jo chaka kwigire lesson ntwigera ase egepindi gekeiga ki Biblia muri sinatoleta asinjo kwigera marikayo igo chinga kichiga turajira asinjo gosaba irinda mwe ikanya kobogotora tosabe tata Nyasaye twakobakira nenda semambingia biamona asinjo watu kirero iga asinjo ko wa weto moyo tuamenyere ngana abange barari kurwaso bwiko bense lakini Nyasaye witontu moyo turi twasabire no murigerio ito yo turigeti asemambi abono gatora tiko sangadinga neliga sobwamo mwiko atubeka asobwamo atwegeri buna abana bawo twasabira Kristo motori ito Amen. Amen. Bwana watokunya koligereria na bomokonya koligereria se TV abwe na mbalere konya goetororo na mogo totomera message wetera ase enambe yo elinde ntobato gosoma chinga kichiga ndotera gotera kuri namba 199 asa matera ito elinde tonya ka to como va como ne tutaji ko nya ka to gosoma marika machendo to chake Ensaingi ya yogo saba kundu siense yeme chando na kongira asetata mote vieko gania kwane ekeronde no bororo moyo no nyoro koremia iriombua omotemi ensaingia yogo saba ensaingia yogo saba irago sorora kwane gocha sarero mwegenwa oyo korwa ogo sesenya tebire morigererie nyegere ngana no buya ni moekero wechanda nganye tensa yogo saban ensaingia yogo saba nyore okore miakwao korwa egetu noagia piska dorenkaya nendagende sobogi manintenene doreke wayakare ngakeriogi asembeo buya ensayogo saban omwanchwa omurigereria naendo motegereri bwiringana rio manene ase mambi yetori no mogoko ase okwarigania ase eng'ane enke torarigerie devotion totaraso ase lesson na amang'ana ita manene yakorwa ase gitabu kia Baibirania egesiri kiri tang'ani nero yagosoma ase bire binge nechinchira chinyinge Nyasaye agukare nigarenge gukwana n'ekisokoro kyeito wetera asabani olinda samwa tukaya ayo mwario okwanire n'intu wetera aso mwana oye oyo Nyasaye aragete kobwa omunyamwando bw'ebintu byonsi
na gwetera asare agatunga ense. Bona omusumbo Nyasaye oyo kuruku Paulo yagotomanyinga asa matuka etira mange tata Nyasaye ari gokwana amanaintu asichinjira ao wetera ase ababani. Kurinda asa matuka yo mari okwanira amanaintu wetera ase omwana yo mwanchu achorete koba omutungi bw'enseye. Ande ekero atunga ebinto ekero twagwase ebibe naende omochorire koba omonyamwando bw'ebinto byonsi wetera ase amakweri aye nekero asibirie ebibe bia mwanyabanto na ebyense engima wetera ase ogokwa nokoboka kwaye bono waikaransete ase okoboko bwokorio bwa tata Nyasaye. Mwanchu esabato yaeta twigere yeuri ya Yesu Kristo bono monyamwando bw'ebinto byonsi tukarigeri tukarora ng'a ebinto bitongire esense eye ebinto bire igoro n'ebire ase ebire inse yense byonsi Yesu Kristo obitongete nekero abitonga tukarigeri tukarora ng'a omobe agacha ase ense eye iga akang'aina abaibori baita batang'ane Adam na Hawa baetu kobo oboteneneri bw'ense eye. Keraoruka ase omogondo wa Eden akaboria awo okoboria okomong'a aye omokungu matunda ande nare mwakanetiwa ase omogondo oyo omoria. Egesiri kia gatato kia egetabu kia omochakano yokora awo okomotebi ng'a omonene yatotebetie ng'a amatunda onsi omogondo ntorie korende ritunda rire gatigati omogondo riokomanya amabe na amaya ntokuna naende ntoria ekero torarie igotora ntokwe. Saitani akamatebi ekene Nyasaye amanyete ng'a mokoriria mokoigoka amaiso babe bunera ari momanya amabe na amaya nekene mogokwa. Mwanchu agetorigiririga ase omogondo orio Eden amatunda arengo arengi chinsemo isatu. Ritunda riritang'ani riarenga ase okomanya amatunda yeritang'ani ase okomanya amatunda yeritang'ani arenga ase okoripuna endagera. Itunda ria kabere ndiarengo riokomanya amabe na amaya. Ritunda ria gatatu ndiarengo riokorwa obogima bwa kare na kare. Oriomo bakarora ng'a Adam na Hawa baisa koriria itunda riokomanya amabe na amaya amaisa bona igoke mbamanya amabe na amaya naende mbatwara obwamate obobe na Nyasaye gekora bangire komoigwera. Ekero arora boigo akarigia enchera y'obong'ainereria akabatebia ekene ogokwa mogokwa. Ngekora akabatebia ekene ogokwa mogokwa na ase eng'encho amanyete ng'a ritunda riobogima ndiro bari koriria igo bare koba abanyabibe emiaka yabo yonsi okogotaiyo korende babwate emechando emenge ese emechando eye emenge bare gocha gotwara obwamate bwabo na Nyasaye bware gosira. Geseri keri kia gatato ekebungo kia sita gegoteng'ana Hawa karigereria itunda riria akararire rigiya ase endagera akarora rikogokia amaiso nerie rirakora omonto koba omong'aini buna Nyasaye akarigania akariria. Abanchu ase amang'ana aya atato ritunda aganetie rigiya ase endagera naende ritunda riare kogokia amaiso na riri kogerwa omonto anyare koba omong'aini buna Nyasaye ekero ari ritunda riria ebirengereri bia bigaunchuka. Ekero biaunchuka ase eng'encho aitabirenete ebirengere bia Saitani akenyora obwato obisa amo na Nyasaye. Bona na abarumi isano emo ekebungo kia kia gatano arimo goika egia 10 egokwana iga ng'ekero riria twarenge twarenga ababisa na Nyasaye ritunda ribariete riabakara ko babisa na Nyasaye naende ekero keria tutabwate chinguru naende ekero keria twabeta abanyabibe omonene Nyasaye agacha goturigia.
igabanchwa asamang'ana ya tatu tukababa bisaba Nyasaye tukaba tutabwati n'echinguru naye tukaba abanyabibi ekero mane narigereria ase ebintu ebiga aria agaika kuruguru agacha kuri Adam nagekorera omochakano isate goteba ng'a no monene ekero ense yarenge entoereria omobaso agaika kuruguru agacha ase omogondo akarangeria Adam kayure Adam ekero amora akebisa ase emete gati esoro sana neri agateba nakorora natama nkigekero gotama nase eng'encho narenge getirianda ng'ogoteba getirianda ore kwarire ritunda agatwara egetambero ng'a n'omokungu kwang'ete nero ng'a ritunda agwokoborigwa nkigekorende kwa omosacho neng'iti eria yang'aina abancho ase omochakano isate ekebungo kiaye kia 15 omonene agokwanera eng'iti oyetebe ng'aye eng'iti nimbeka obobisa ase egati yao n'omokungu ase egati oroibo rurwa n'oroibo rurwa omokungu oroibo rurwa omokungu ndo gwake omotwe naye n'omorome ase egetingiro abancho oroibo rurwa omokungu rogokwanwa Yesu Kristo ore gochigocha goetera ase enchera ya makweri abwe echinguru chia Saitani areta ogotoreka ase ense eye iga Saitani konyora airire korwa ase amaboko a Adam na Hawa erinde areta ogotoreka ase abanto bonsi twabere tokorigeria ase chiuma chiaetire ng'a nere ekero achete ase ense Abaibirani 10:5 agateba ekero achete ase ense ebing'wanso biogosambu nebiokorugwa nkwabiganeti o Nyasaye omobere kwandoseire tianga tosoma ekefungo ekio 10 Abaibirani 10:5 agokwana ng'asaye okristo kagosoa ase ense niga agoteba ng'asaye Kristo kagosoa ase ense agoteba ebing'wanso nebirugwa tikwabiganetie ebing'wanso nebirugwa nkwabiganetie korende omobere kwandoseire korende omobere kwandoseire ase ebing'wanso biogosambwa ase ebing'wanso biogosambwa nebing'wanso byebibe ebing'wanso byebibe tikwabiganetie nabira bio nabiro bio nkwabiganetie eriagakwana nachire gokora ogwancha kwao Nyasaye nachire gokora ogwancha kwao o Nyasaye bunerikire igoro ya nasebuku abanchwa twabere tokorigereria ase amatuko aetire ng'a asebuku egetabu gia Saburi 40 ekebungo kia 6 goika gotirimboka omosombo Nyasaye Daudi akoro kigwiro ya Yesu Kristo gocha ase ense igachete esense gokora ogwancha gwa tata Nyasaye n'ogwancha ogachete gokora Nyasaye akamoroseria omobiri Yohana enchiria yemo ekebungo kia keritang'ani goika kia 4 igegoteng'a nase omochakano ndiarenga oring'ana nering'ana riarenga amana Nyasaye nering'ana riarenge Nyasaye yatotebi Nyasaye oyo ring'ana nere otongete ebinto bionsi ari gotuka taiyo kende nkeri noe nekema ase ense kiare gotongwa igabanchwa omotongi Nyasaye ring'ana totuome togende ekebungo gia 14 ase egetabu eki kia Yohana yemo origereria igoro ya ring'ana Yohana yemo ekebungo kia 14 yegokwanera igoro ya Nyasaye ring'ana buna aho nchigete akaba omobere akamanya komenya ase egati yaitu na goetera asare tokarora obonene bwa Nyasaye soma ng'ase ekefungo ekio Yohana yemo ekebungo gia 14 nering'ana biokwana ng'a nariro ring'ana rigakoreka koba omobere akamenya ase egati yaitu tokarora obonene bwaye obonene buno obw'omwana
tukarobone buno mwana mwana omomoimu omomoima orure ase tata orura ase tata oichire n'obuya nekene oichire n'obuya nekene abanchwa oyo Nyasaye omwana Yesu Kristo nere Nyasaye omwana omotongi iguru nensi nere okorete ebintu byonsi nekeracha ase ensi ereringana akaonchuka akaba omubiri oria aroseretigwo ase enda ya Mariamu mwanya bantu bakumurigereria bakarora oyo ichire n'obonene bwa Nyasaye oichire nekene kia Nyasaye oichire n'obwanjani bwa Nyasaye obuya buri bokogera mwanya bantu bwibibe aikesekero kyo monene na indaita buno monene nero oyo ochete gosibia ebintu ase ensi bona abaiberaniria twateba tukurigerera kurwa ekesieri kiri tangani kamgo keke ya gatano omonene nkobori ari iguru ya Yesu Kristo akobori nga ine n'ororia ase amaraika bari bonsi ba Nyasaye Nyasaye agoteba ng'aye n'omwana one na rero nago nainche nabeire iso somange kefunge ekio akobori ng'ane mumaraika kiotebeti guna Nyasaye kero kende gionsi aye nayo omwana one rero nakoiboire gose naende inche nimbe asare ise nera asende nabo omwana one bono moroche gaiga omusumbo wa Nyasaye akobori okomonga n'ororia ase amaraika ba Nyasaye Nyasaye atebete ng'aye rero nayo omwana one nakoiboire gose n'ororia agokwarera amotebi ng'a inche nabeire iso aye n'omwana one ori taiyo noeno oyomo nere bweka ori orwete iguru oroseretigwo omobere naende ochete gokora ogwanja kwa Nyasaye toirane ngomagega ase egitabu keria Saburi twakwana 40 ekimungo kiaye tosome kia gatano na kabere nabo toragesome 40 iyi ekimungo kia sita gotirimboka egekorera ngo toigurire iguru ya Yesu Kristo ekera achita ase ense inki achete gokora ebing'wanso n'ebirugwa tobiganeti yagoteba ng'a ebing'wanso n'ebirugwa aye tobiganeti kurinda amatane wayatinoire kurinda amatane kwayatinoire ebing'wanso by'ogosambwa n'ebyo ebibe tobiganeti elio ngateba ligere linachire asebuku nigerikire ayangwenete gokora ligere nachire asebuku nigerikire ayangwenete gokora ainyasaone ninganetie nkoro gwanja kwao ainyasaone ninganetie nkoro gwanja kwao machikao na machikao igara ase nkoro ya neime bono manene Nyasaye akabiko gochika kwa yeime ye nkoro y'omotori etu Yesu Kristo ere buno motongi naendo ikire koruguru ugocha gokora ogwanja kwa Nyasaye amanya koba omobori bwegese gukia mwanya bantu akaegwa omubiri omwanya bantu ekerae omubiri akoreka noikire nekene na enobuya iga abanchu gotokorigia ekene gionsi okegotoka ime ya Yesu Kristo gotokorigia obuya bwa Nyasaye igo bogotoka ime ya Yesu Kristo obuya obono bogotori mwanya bantu nekera ikaso obosibwense omonene yakobori ng'a owaye asa amaraika bonsi baiguru ning'o naende Nyasaye agukwanera kaikire gosibia ebinto oikire ase ense okuro bokire naende ochire iguru omonene yakobori ng'a ning'o ase egati ya amaraika bane ngotebi ng'aye n'omwana one nakonyorete nakoiboire gose ng'ara atebi ng'aye n'omwana one ninche Nyasaye tari nonye noyomo nero orio goetera asare Nyasaye gokwana monaintwe nero orio ochete nogochika kwa Nyasaye kurikira ase enkoro yaye ime nogochika okokwarigitwe ase enkoro yaye ime erindegere akore ogwanja gwa tata Nyasaye
abaibirani ibere ekamugo kieye 14 iko igure ibirengere igure yugoja gwa Kristo asense tachiti bosaigo igachite nekerenge kemo yokubwa chinguru chiyo mobe eliago siboraye na chance borenchi tonyare ko babana buburuti bwakare na kare ekerato siboire igotoko babanyamwandu amonere omwandu buburuti bwakare na kare toko yoegwa buna tata nyasaye amoire amokoreko bomenyamwandu bwebintu byonsi kemugoye 14 asayo kiagera abana babwataine na manyinga asaye gekora abana babwataine na baibuli baba asa manyinga nechinyama Yesu nabo igabwataine na iyo Yesu nera igabwataine nara ya Elia senjira ya makweli Elia senjira ya makweli asirie ero yori nokubwa igoro ya makweli asirie ero yoro nokubwa igoro ya makweli ngenje ya saitani enderera 16 mpaka 16 naenda asibore abo bonsi barenge abasomba asobuma bwabo naenda asibore abo bonsi barenge abasomba asobuma bwabo bonsi bwensi ekiagera bairogeta makweli na kiayo na maene ere tagwe chandira bamalaika omosombo yo nyasa omanyogota tebiga amaene Yesu Kristo ya malaika we chandira jigoturia orende egeko erambali abasomba bebibe igobale abasomba bobuya mwana kwana korende nigawe chandira oroibo rwa Ibrahim egeko ekenere agwe chandira oroibo rwa Ibrahim Ibrahim ekaro kurigiriria no musumbo nyasaye bwo kwigena naenda asinginjero muntu bwo kwigena nyasaye akabika ngagwetera asali nara areto gusesen gukwae wensi kwaigoro akoe na inchange tomanya ko babanyamwandu amono motori yetu Yesu Kristo ekero mone nago koraya ebe nigo bia tuatananete nigo tuarenga babisa no manene nyasaye na kende kiyankeri kiari kurwa sobwa mabwito Yesu yo nere naenda manene akubuninga ninga sa malaika baye ara atebenga aye no mwana one na akonyorire kose injeso otatebia no muturi eto Yesu Kristo ekera gukwanira mangana yaiga omanya gotebanga amaraika bonsi pitiga bamosasi mo manene nyasaye ngiye kogera barabwo ibakorire emeika y'omuliro ekorete nyasaye gutumia asokonya gokonya abana bae na koreto guturika asobugamo bwa bantu somanga baibiranirie ya meka mungu keke agatano na limo yakwananga naende kero aletete omwiborwoye welitangani asense ni gatebete abamareka bonsi banyasaye bamusasime nere keraleto moibori oyo bweri tangani asense omoiborwa gukwanira Kristo Yesu agate amaraika bonsi bamusasime iga amaraika bonsi igoro ibakubika marwa bonse bamusasima naende bamotogia togenderere gatana kabire igoro ya malaika nigagoteba igoro ya malaika agoteba ere okora malaika baye koba chimbeo n'abasumba baye koba ibemberi by'umuriro ere agokora malaika baye baba chimbeo n'abasumba baye baba ibemberi by'umuriro korende igoro y'omwana korende igoro y'omwana oyore Yesu Kristo nigagoteba yagoteba nyasaye ekero kiao cy'ubugambi nkegenderere ko baho kare na kare ni nyimbo yo kubwa yoborwoti bwao nigere yoborunge otebayo aye o nyasaye
ekerugo kiao kiobogambi kiragendera kare na kare n'inyimbo yao y'obogambi y'oborunge y'obogambi igera abo boburuti borabo kare na kare nkieko areko babo kemugokegia kianda na asengejo yesanje toborunge bwa Nyasaye oborunge no bwikira no bwa Nyasaye some kemugokia kianda nigo bwanjete oboronge nakogecha nakogechete ogosaria omonene Yesu Kristo gendanjete noborunge obwikirano nobachenu bwa Nyasaye naende agechete ogosari gwakire engencho asayo Nyasaye oyore Nyasaye ogwakira maguta orenteire omogoko kubwa oyo bwa abande bamino bono ntwe tokorukwa abande bamwabo Yesu Kristo ntochiko yarigereri gochimotwe karo toragenderere korende Nyasaye omwakira amafuta y'omogoko naende omotebia o Nyasaye asenge anjete obachenu bwa Nyasaye anjete oburunge bwa Nyasaye omwakira amafuta naende omubekire iguru y'abamwabo Yesu Kristo ari iguru y'abamwabo asenge njo obachenu bwaye asenge njo obwikirano bwaye asenge njo oburunge bwaye nero oria okwichandira abana ba Abraham ayamo 90 bari twayitabire wetera asengere y'okwegenda ayamo 90 nabonsi kurumo cyakano mpaka omwaelio baratoke ngaba bayitabire obuye bwa Nyasaye bogotoka ime Yesu Kristo wetera asengere y'okwegenda yotokorukwa abana ba Abraham twarukunaende abana ba mwabo Yesu Kristo lakini Kristo baiguru yaitu amalaika babeka maruwa bonse bamusasima negesa ebisa kubyonsi byamanya abantu byamusasima abanchu asechuma yae tantu arigeri kurwa segetabu y'komando ka 12 ngekera akweta asomusaravu Calvary bana malaika baiguru bachingite egekora Saitani oromusoeri bwa bamwabo igare konye komnyoko guchisekeru kyamabira ogosoera malaika ogosoera mwanya bantu ogokora kiregento kekera kwaso musaraba kumanuka 12 kongo kiye 10 neri iguru igatangasa amangana manene amangana yogotoreka wakire iguru egekora bamanyire imbu ya Saitani bamanyire obongainire bwaye neri bakamwakero kwaeri kare na kare tosome kurwe kamungo keri kia 10 toike 12 komala 12 ifungu bya 10 yo kwana nkanka egweri ogirine nali goteba neryo nka egweri ogirine nali goteba nka egweri ogirine ne igoro ligoteba nka egweri ogirine ne igoro ligoteba bono gotoleka kwa Nyasaye wito wachire amone chinguru noboruti bwaye nokubwa Kristo ye bono gotoreka kwa Nyasaye wachire ngai wacha igoro nokubwa nechinguru cyaye noboruti bwa Nyasaye nokubwa kwa Yesu Kristo ekiagera omusayeri bwa baminto urutirinze ero yorenge ko basoera asobosi bwa Nyasaye oito omubasono botuko bono igore gutangasa ng'omusayeri bwa baminto urutirunze Saitani engakiri Kristo atara kwa bwateri bagagutara aso butungi bwa Nyasaye bwensi kurende karamo beka Kristo Yesu aso musaravo Calvary na aria asigeta kyomo cyakano Nyasaye atebanga nenyiti ne murume segetingiro nere na yako mutwe ekero Yesu Kristo akwabe kwa sembera igore gatangasa ogotoreka gwakire iguru egekorori omubeta wetororo abangaine osaso eronde bwensi asobosi bwabo okobwa gwa Kristo gukareta ogotoreka uko chinguru kya Yesu Kristo ne chinguru kya Nyasaye kikareta ogotoreka gwetera aso koiborwa okomenya ogokwa nokubuka kwa Yesu Kristo kemo kege komina kemo
bakamubwa yakwananga na barabuo bakamubwa se chinguru chiamanyinge manu ya ngondi na sama amangana oborori bwabo tibancho obogima bwabo no nyango ikogokwa ng'aneri bakamubwa gwetera ase amanyinga ye manu ye ngondi na gwetera ase oborori bwabo oborori n'obogima omonto akomenya kubwatekana n'ering'ana riaruru ase omonwa Nyasaye bakamoigwera ase kera ring'ana rikorwa ase omonwa oye bagatwara obobwi Saitani tababwa neri ekera atababwa bakamenya obogima bwarenga obachenu mbanje obogima bwabo nonye ngoika amakweri 12 asayo ayegoro chenga naine wamenyete imeo bona atwatebunga neri ekero para Kristo akura somusaraba bona igoro yagote ngaye chenga ama nabantu ama nebitungu byonsi menyete igoro korenda seng'enjoriria twaitebete Adam na aitebete Saitani akamongaina Saitani akabekwa amenya asense ya samatuka make weka Yesu kiri koirani oburutu bwaye aturusi asense yebibi so amabanense meyitigariti kale golego chenga yamale gukwana akurendo bobe no bwaino ense ne nyancha ekiagera moswali oria oikira semore ori nenda mwamu nyinge ekiagera amanyete nga kiyaenenge neryo amakwiri ya Kristo igabegete Saitani agatigara koba asense yokegekora nto igitabito bong'ainiriri bwaye na Nyasaye tobekire bona asa atworokiri iguru yobuya bwaye toitabe buna maraika baiguru baitabiti twegene ring'ana rikorwa ase omonwa Nyasaye rikoro kwoborori bwa Nyasaye tomobwe gwetera ase amanyinga y'emani y'eng'ondi Saitani amaete ng'aki yaene nke nekera akire nenda mwamu igagocha atong'aina ase chinchera chionsi atokorera amaba ase chinchera chionsi arigi chinchera chiogotoiranigo chiasare korende bonsi bari baramwigene Kristo Yesu buna abaigoro bamwigenete igo bakomobwa gwetera ase amanyinga y'emani y'eng'ondi n'emani y'eng'ondi gokwani Yesu Kristo nakekora Yohana akera amorochi Yesu ekera akubatisa soro Jordan ogoteba rore emani y'eng'ondi ya Nyasaye yokurusia ebibyense abanju Kristo Yesu nere emani y'eng'ondi ya Nyasaye okurusia ebibyense nakekogera ng'a nekera asibetiense akwa Nyasaye akamoimokerera igoro akamoikaransia ase okoboko kwaye gwokorio Yesu akaigwa omobere omwanya bantu lakini ekera abwe ebibe akagenda n'omubiri otakora ebibe oyo aye nainchi togochikoegwa ekera araoroke toraoroka amanere naende ekero tokoroka amanere igo toraba abachenu bunerari ase ogokorera Abakolosai isatu ekong'okia ekiritang'ani goika ekia gatatu egia kane igegotoigorera yatworoki ng'a Kristo Yesu ekera akwete arwete ase ense yachiete igoro igachiete n'obogima atoroseiri bwa kare na kare bobisire na tata Nyasaye bobisire ime ya tata Nyasaye ori omobe nataka gogokorera amabe agoite agokorere ki takorusia obogima bori bwa kare na kare Yesu abogorete akabeka ime ya Nyasaye na bwagocha gotoretera toe bari twamwigenire tosoma mororo Kolosai sate kefunga kemo kio kwananga ga kionye mwabo kila mwana Kristo liya yari igoro ase Kristo aikaransete ensema yoko bako gwokori okwa Nyasaye ng'a onye mwa oyate baiga onye mwabo kila mwana Kristo Yesu beka chinkoro cheino asa mang'ana ari igoro beke ebirengereri byaino asa amang'ana ari igoro igoro arari ari ase Kristo Yesu aikaransa ase okoboko gwokori gwa tata Nyasaye egemugo kege ya kabere oteba yakabere yakwananga rengereria yari igoro
dengereria yare iguru setalia yara sense tayara ya sensi na kinwe mwakure n'obugima bwaino nigo bobisire amona Kristo asinya sai bona omusumbo imoto tebiga muntu ndi bwensi omwitebire Kristo Yesu pulompotorio yo bene iga itebire nigoro ya makwiri ya Kristo no kuboka kwaye obarungo okure amona Kristo na endo bokira amona Kristo Yesu omanya watebekera akwete iga imugeta akairo bugima bwaitu bwakare na kare akabubisa ime ya Nyasaye tobeke birengereri byitororo ero yoro bugima bwaitu iga irito bugima bwakabubisa ime ya Nyasaye kiakane inye yakwananga ekero Kristo oyoro bugima bwaitu ararekane elino lyo na intwe turarekana monere asobonene ngekero Kristo yoro bugima bwaitu ararorekane na into na iturarorekana monere asobonene bwaye amen naike korugoro na atoretero umubiri uria rosirio mwikeranu ubwato bugima bwa kare na kare abo bekeme yeito abandi bari bakure barasiriro babarabuke baunjurwe batware emibiri itari gukwa emibiri itakora ebibe mibiri ramenyekana na kare na abari moyo mbaunjurwe baewe emibiri itari gukwa mibiri itakora ebibe mibiri ramenyekane na kare nero yukarasta sokoboko gukuri gwa tata Nyasaye nero Nyasaye ra mwandu bw'ebintu byonse ayamo nainje toko muitaba igotora baba nyamwandu amanere wetera sirita ya Kristo Yesu muturia amen tusabe Nyasaye tata naenda simambie tuakira asuri tu ukwere niringambia mona asinjuri tata na no manene bubugima bwitu twarorire nga Kristo Yesu kara akita asense kwa morosere tyomubire wetera asomubire witire chinguru cha Satan cha makweli ande kwaretiro gotoreka asigesa kukyamanya abantu amane bitungu byao byonsi bire iguru tinga ne twaligereria onde bwensi otegereire amana into abatwali nga torase studio otokonye twensi tumaitabe Yesu Kristo pune mani engondi ya Nyasaye yokurusie bibi byense nekerara auru kito chakuru kamanere na kugusaba gweito wetera sirite ya Kristo Yesu motorio ito amen bona bana ba Nyasaye ke tu anyoriri ngana le Nyasaye na ende bona to swasi chileso cheito na batwale ochakane leso ni eito ya lero elese ni 12 neri ngana li mwamu bigo kwana igoro yogo kwa bunendetere ntu aligereria igoro yoko kanyero gotemwa sabateria era tukanyora gatura so bwiko bwense bigo tole skuru na ende gotoganyete bunesteni asa montaganyete gari tukanyora ngalende kokanyete gari na bokolemereria igo asileseni ya lero igo kwana igoro ya go kwa bunendetere leseni ya nere mari newa abasani benkoro tware no wanchani bobo kumyani go twarenge go tarerana ombo bisa agasoa akareta obwetana tomusabe Nyasaye atwabere toiranere obwanchani twarenge abasani benkoro tware no wanchani bobo kumyani go twarenge go tarerana ombo bisa agasoa akareta obwetana tomusabe Nyasaye atwabere toiranere obwanchani Yesu nere
omwanchani agatwancha ritangani twanchane twaigwane tomosasime asechinkoro chaito Yesu one no wanchani Yesu nere omwanchani agatwancha ritangani twanchane twaigwane tomosasime asechinkoro chaito Yesu one no wanchani Okogechana saba Kristo tikowati rivaga onyoyo mino como cheire mochera ye muaverane tebia Yesu emechando ya ino enseye ntuena baeti o wanchani asoyo mino no wanchani asenya sae okogechana saba Kristo tikowati rivaga onyoyo mino como cheire mochera ye muaverane tebia Yesu emechando ya ino enseye tuena baeti o wanchani asoyo mino no wanchani asenya sae Yesu nere o wanchani agatwancha ritangani twanchane twaigwane tomosasime asechinkoro chaito Yesu one no wanchani Yesu nere o wanchani agatwancha ritangani mwanju muligereria naende unatuanyorera marika machenu waigo naende tuchikoligereria naende gwetira ase lesson ntuligererie ling'ana linene buna twakwana kare ling'ana linene ligokwana lero ndiringa gokwa bune ntetere una twabatebetinga litwachaka ntwakwana ng'ana bamugonya gotoma mang'ana chimessage korwa ase ene nambe ye gwetaba ase screen nabalia murendi Steve asembe ase Facebook na mogotoma asing'encho gotuligereria asing'encho yo comment gose gokwana kende gose gotoma message igaka togosaka lesson yango to chaka ling'ana limwamu ling'ana limwamu lyale gokwana ng'a gokwa bune ntetere aiga ase gitabu kia Yohana 12 naondio tusome korwa karasaba Yohana 12 ekifungo kiaye 29 nabona ari koruri bageri gana inde tonyara ko batogosaba asing'encho kwariga no mwikonya sai tatanya sai naende nsemoima twekire bono igana inde nyuma twegura marika machenu buno mwana oyo achitaga kwa sing'encho bibito naende umuroberi oyo buna kwayo chagete kurumo chakano nyuma totarabao nonyana abeburi baito batarabao beritangani bono mbiyamo na sayo naende na ato chikurigererio chialsa marika wete ase lesson mwiko agandire gutura nonyana bategereri baito na barigeri baito tosanga linganiria so bwa masi njuburu tubwao twasabira Kristo motori ito amen amen bono rero yatwigeringa gukwo bune ntetere buna mumanyete ebimeri bite binge igo bikorukorwa ase chintetere ose chinyeke bono nonyene kero gokomera engano ose obori chinga kichinyinge gokonyana bona obori tokobusura okobusura no gosiara ose nonyene ase konyororenga nonyene ase engano emerete digante bono ngano ase litunda limerete iga goseri no limerete nigo gocho kwanyora kero kende morisia nonyene muringa mwaso okirire igo gocho kwanyora ngombo tubwarokire kabwa agura ase agia obotubori aserira baigoro naende akambura kamocheni gatwe obotubori boso ense nigo motori ogochaka gukomera bono
inga naende gwacha kwanyora kero kende onye yago osene matorio obutubo mulinga munye bwagwa ase amasakara iguru nabokonyora borobosa lakini buri bwagura aserira bainse nigo boko chaka komera wacha kwanyora gochumukia amasakara kwanyora obutubo bwakora ndoki bwamerire igo lero tunakido chikorie ringa ki gokwa bunendetere iga asele ebicheita asele sini kero korie na bokoranga endetere ni rigati abwe yemo lakini kulwen sinse mo gabo na bokorere egendo kenga erioki goseriberera igonga na ende entetere ekere ya kure ekere ya soira serira ba na bokoranga liberera nkotoka rireo erinde entetere yama yakorendo kieke yamanya komera igo inki omuliki tari gokwana ase gitabu keri kia Yohana eriko menebere tosome efungo biaye emerongo ebere na kianda chapter 24 tochake 24 mpaka 27 gari gokwana nga ekene nabatebirie enyeke ngane tegweti inse aserira ba ekwe nigo ekobao yoka kurindikira akwe nige kwama okwama ukonge aiga igo tokonyora nga ekero togokomera ebando gosinige tuma twakomera igo togokomera getumekemo lakini ekero bigo chokwama igo tokogesa ebitume ebingi ikiagere nyakiri gwakomerete yemo tariera naendo chokogesa bono kere getumo kiamerire igo chokogesa ebingi aiga bono banyasa ekiamarika gotote agotwigeria aseresiri igan keringa ki Kristo yo twakigire kirigese kurwa kitabu kya Waebrania aiga nero ukwanirwa nga ere Kristo niga chitaso bwiko bwensi nero ore enyeke osentetere yengano agokwana ngentetere yengane tagwetia serira ba elinde nyara ko begokwa te kwama Yesu oyo monyene nero chitase nyenjoito akababu nentetere yengano nga gwetera asentetere yengano Kristo akanyara ko bogo chandwa nakora kuno go chandwa ko kugura so musaraba nekerakwa munamosoma munatogosoma ekeratinde kwa nenda kamera sembera matukatatu akanyara kuboka nekeraboka malika okwananga abantu 20p tobakwamo na Kristo nekerachi kuboka tokaboka mo na Kristo na kieko gara tokoborerwa borongobo asenyenjo yogo kukuligwa Kristo wekaniera omonyene bune entetere yengano egiye kogwaserira ba yanyara kubeko boka ekwama kaya yamerire yamera yakinire yama kwa bokonge haleluya bono Kristo oyo nero yo tokwigira nga Kristo ekera kweta akanyako bokoboka bono taliyo yo omona ende iga gotora abange wetira asingana liaye wetira so kukolia wete kiagera ase amalika itwasoma nga umwanya bante kera bakwete go basirete kale na kale osemeringwa akorte nkwarengeo kulinde bono gosemeri oko na kuko Kristo akwananga egago kubune ntetere ngalo umwe buli bugo tole kekera rose tiwe kurugoro ekera mwanya bantu bago toligwa Kristo agacha bune ntetere ngano elinda agakonyaka bogo itwa agakwa mulisingo kwana gwango asinale gwa kwana go simbu gwa kwana nga Kristo arako batakwa igoro njare kogoka na intugo tole kangwa karete kwale kogo igomuna yakwana nga igoro chenga asengenjo mosori enu utrigo jinse yamenya gototebira abatu akira abatura asense igoto bwente kumutamira Kristo ekiagera igotura mubwe to abwe saitani wetera sama nyinge manu yangonde amen igonto bwene tikubobwanga kinga Yesu nga saitani na urutuko cha so bwiko bwenzi ekiagera buna bwetu igoro na nsaiga igotura mubwe gotera Yesu Kristo ekiagera Yesu oyo nero gokwana nga iga akwete bune entetere
ye ngano bone kerabuka igakubuka ne chinguru chinene na ende kigera gukwana ngabono nimba umukonyi uyo raso asikirase ili no mukonyi nabegeri go yani. Amen. Ulisingi kwa recommend igana gukwana nga ase ikifunge kikie 24 to keigu biyota sometie 25 25 kemo 25 abatawa soma somi kifunge kitorigeri moikio makoranga Kristo gukwana yuri yere bwe komanyene na endo dobeka mana intu n'abasumba baye 25 oyo ranje obugimo bwaye nabosirie oyo rageche obugimo bwaye asenseye nabo gache goika kare na kare 6 omuntu kara nkorere antunyane na asende nche no musombone na barabe na arabe na endo muntu kara nkorere tatana musike ese kibugo keshina ta emeronge na bitano atebanga muntu nde bwensi bwanchi tobogimo bwaya sense nabosirie kurendo yorango bogimo bwaya sense naborende goika kare na kare oteba somuso asende umusombone ne nawe ne takoba onde bwensi ogonkorera goika abasende igo abara basomba banyase bakoba asare na ndoteba ngatata na musike na namobonene asingenja rumusomboye pone 25 na 2 nero Kristo akurigeria samanga na alientetere yengano okwana ngabono omoyone oichanire ninki ngokwana tata ontori kurwa sensei ontori kurwa sensei yaya kurende asengencho igidero na asengencho yayo na ikirense tata obake eliteri yao pona o motori ita kubori ngomanene tata ontori kurwa sensei eyengwa neta kobeko bugmabwane bunente tere yengano aseriroba ekwe ego kwerinde manya komera ekine ego kine rinde manya kwama chintetere chinyinge oteba yaya nararande tetasinzi onenseri odaso musaraba ndegeko era batanga nachiro gokoro wanja kwao ogwanja gwata atakuaringe ngachiche abeko bugama bwaye asembera asengeje ao nainche rinde ikeiguru tororenga asema egesieri 10 kigetabu kia Yohana ikamunga kia 15 kabiri torenga ngakia gukwana iguru yogoje kwa ya sensi ngojiga kitata moete keraje ta sensi 10 ikamunga kia ya 15 na kabiri 15 bire okwana nga sayo tata na nyanjete ekiagera na rumo bwane elinde nyare koboira ni nainde enderera yakwana ngatali omonto okobondwera kolende nincho monyene naborure ninde nokobwa koborwa nainde ninde nokobwa koboirania kora 18 ogochika oko nigo nakonyorire asitatone pona o moturu itagukwana nga tata na nyanjete nche ngekwera tata nyasanjete Yesu Kristo oteba na asinginjo na rubugima bwane obugimo bwaburwete bunentetere yengano boswaseriro baime kwetere sera amanya kwama abana abanga abange baguchiko swasuburuti bwa kare na kare oteta imuntu ndi bwensi orandwira obugima bwane inji bweka nkuburwa nimbwato kuburwa na nimbwato kubwo okaraki uko bisiase embera asa makwiri noko bwoko na kwa etu na tata ige karonya sa tu anchetense iria karu mwana yo momoima iga maeto guchika nganayo mutungi na inayo ogendu rubo gimugo ogorebi
ebitongu biri biao saitani airite naende obogima bori kwabiete naende buna kwabeka obogima bwasense esembera naende nobwate okuboga okuborusio egekora Yesu akorukentetere engano bona ari ntwasoma ase egitabu kia Abaibirania ng'a ekera abogete iga abogete n'obogima bwaitu akaboira akabobisia ase Nyasaye igo ng'a ogokukwaye gukaba kabogoku bwaitu nonde bwensi oitabire Kristo Yesu buromba boria igabarire ng'ukura amanere naende obokira amanere n'obogima bwaye bobisira ari iguru igentetere yengane ekwama Kristo Yesu into tokwama ime yaye into nokwama kwaye ime yaye biamono sala nse mulisia so komenta se ogochakirawo na maene nga toigwa se omochaka nabo toisa koigu buya buya tweguriringa nerio nigo turarenga ki amaene okugwentetere muna Nyasaye atungete nse ebintu ebinge igotoko bisime toko bikomera byakwa byamanya kwama igo chinga kichinyingo muri ekero kende kera ba minto bagokwa nabo tokero kendo kurasoma ifunge ebyo nga muntu gagokwa muna kolengane chimbuzo jigokwa lakini ndi eki kinge njokeria abunga ki oyo Kristo ogokwa mwanya bandera tali gokunaenda aboke eke maneke iga amakwiri ari chinse maisatu ambe yemo ogokwa senge njuru menye bibe aito bwati nguru choko beko bogo bwanse na ndobo boki namba ibere komoita ba Kristo Yesu oko barugo kwakura amanere Kristo Yesu naenda ro okubukurwa oko obugimobuya obugimobuya oko bayikure esense yege kore Kristo amenyire ime yawo namba isatu abakwiri na to gotimoka kurwa so obugimabwenseyi tobebuna abaminto barairu kwigena toraje kubuki wa manere topenya manere kare na kare chinguru kirche Kristo cyabwete bibe na nejigo tubukurwa se obuguma bwebibe nigo aya bona yense yiga asubuguma bw'omuntu itabiro Yesu Kristo no motorio yobene ekera na kire kerengeringa na moire Kristo Yesu obuguma bwane na nero ko bumuruti no mugambi obuguma bwane yako barungu kuri amana Kristo bona te yero ri moyo Kristo Yesu ri moyo imeyaye amina Sunday etoko wene nambe yo entangani ngokwana yali ngigoro yo kwerwa asobokoreri bona asikitabu cy'aba Filipi aba Filipi bere efungo bya bitano tosome mpaka bitano na bitatu igo yali gokwana nga na kimo bene birengereryo ebyo imeya ino buna ebyo byalenge ime ya Kristo Yesu ero mochakano nigalenge oyo mona Nyasaye na tabale tenga oko bakolengana buna Nyasaye nigendo yokubwaterera kulenda agekora buna talenge no bonene akaimukie kieni kyomusomba akaba omuweka no mwanya bantu naenda agachikorolekana ole buna mwanya bantu omonyene agekeia akabo mwigweri wekogokwa nakolokwo nogokwa igora so musalaba asayo Nyasaye akamwemukerera igoro mono akamwalieta libwete amalietonsi asenambiga nigo yali gototebina ki intwe ntogwende kuirwa so gokorerwa Nyasaye inkieko gara to kwerwa ekera chinga kichinyige gotwale bitamero nga tubwate mereme menge ntobwati mabaga osase ebirengere libito twasie kama na Nyasaye lakini asobo gumoto menyete etubwente kumusika Nyasaye na komoiro kiagera ere nero tutongeta katubeka sobe kubwenzi tomusasime na ande tomoigwere iga ige gokwana nga akera tokuirwa sobokereri nkieko ga tokwerwa yamenya gokwana nga onye Nyasaye gose Yesu Kristo oyo olinge Nyasaye omunyene agatiga byonsi nero tutongete agatongense no bonda bwensi bodaso bwekubwensi tokoriye na kominyokera
Yesu nero bobeketeo omanya gukwananga akabitiga tabaranga tabirora ko bagentu lakini akaramanya abantu ko boli bwengecho agatirimboka agacha buno twasoma kuri muchakano asinga amaene oyo ase Paulo ukwananga ki nga agacha gekeya akabogoli kintu cy'umusumba naende agachikorolekana uri umusumba naende agakora buno mwanya bantu agachikorolekana nga goitani mwanya bantu agekeya akaigwe agekeya akaenda paka ekera agoitwe akuburi kwa maswali na barugoti benseye bakomuita tachite kubungura mono tachite kuburi maswali naki kiboko ngakira njo murugoti tatumite inguru cyaye ekegera amarugoti onsi no twasoma na yai nero bwate chinguru jonsi lakini Kristo tasingi chama nyetenga ki negeza ukemanya bantu nacho kotori negeza ukemanya bantu kuika manyinga ali ngoiteka elindikanya ko bakekotori igo okweru waito asobokoreri tomo Yesu Kristo ekera tomo Yesu Kristo ere nero ra nya ko bogo ko ba egori yaito oseli bagari yaito ikegera tito ko ba kindi ikegera nero ro murayo ito naende na atigete byonse asinginjwa ito intumba na bitura pingi mulise mbarabo naege kwera igachite abikiorokereria aseturi bona tugwekeye tumanye gwikiru burutu bwa kare na kare agekeye rinda tugure twatetige birengererie bie arenge me ya Yesu mbiri bie arenge ere nyasaye tagente baretiko banyasaye ya naende kera ate barako banyasa akamenya ko bumuigwiri nekera igwirete yuko igwira busa akaigwira goikasa makwiri na makwiri arenga mabi na yo musaraba abanchwa kokurigereria se egitabu kya Bakolosai sate kebungo kiye 15 na limo neri ngana ria Kristo dia Nyasaye ria renge ime ya Yesu Kristo ogochika kwa Nyasaye kubwanje ni kwagereta agekeya na intu Abakolosai yego tetenga ngana ria Kristo Yesu limenye ime yaitu ti komenya ime yaitu igotogo twali birengereri bya Kristo Yesu some kefunge kingo Abakolosai isate kemgo ye 15 kemo yego kwananga tigari ngana ria Kristo limenye ime yaino no botoni ko bwensi ngana ria Kristo limenya so bonge ime yaino mobe mu kworokererania na gotebererania ase obongaini bwonsi mo gotera ase kisaburi na matera ne chingero chomweka aso gwakira Nyasaye ngambu ya mono ase chinkoro cheno ime dinganerie karoria amenyire ime yaito eligo to mwiko Kristo na ndiri to bugima bwa Kristo ase Yohana isana emekungu kemeronge bere na bitatu meronge tano mana bitatu Yesu na kwani tiritangania baruko baenga kariyo mubiro yone munyina amanyinga ne mutwaro bugima bwa kare na kare abantu bakarengerenga no mubiro uyo bari kulia dinganeri kagira banda bange bagatama akababori mwaicana mwacandika amangana nare ko batebi naro amangana na nko batebia naro muikana naro bugima igori ngara ria Nyasaye iri koreto muika o Nyasaye na iri areto bugima bwa Nyasaye bwamanya kogera aya manainche tomenye totware ebirengereri buni bya Kristo Yesu tomenye buna Kristo Yesu amenyete biamono singi chinsa na batwale ko gende na mbende ego kwana ego yogo kwa ni gukogotanga ni kumanya lakini gara muri sekana ngonya kurigire nawo chenga okumanya litanga ni gogotanganira ekegera to gokumanya kumanya tima yatiana kidwaye ya bolingo kwa otara manyogwanja otara ko manyogwanja kwa Nyasaye ngo kuni gogotanganira kumanya ogwanja kwa Nyasaye bono tigango toligereriga mondo te yora wanje kabo mo Kristo Nyasaye ta komo Adam na Hawa ekarba akorete bi Nyasaye chituko barige
mbachiete kumurigi nyasaye na mwenye biote yura amurigi nyasaye ya ogokora isane kumgu kemerongo 3 ne kemo omanene agukua na gwetera musomboye Petro nga Kristo yesekera abambitwe agakua somo sarvo Calvary nyasaye amuimukirire tiguru akamuikaransia sokoboko kwa egukuriu akora manganara manene ambe yemo abo mugambi namba ibere abo mutoria aso mutori bwaye bintago cyakerera itangani no kora aho gunjuka abantu aba Israeli yo gunjuka nekera baonjukire ababire bibyabo kono manya ibikyura ikesa manene nyasaye onyeta iri gunjuka uko wekanya ro gonjoka uyo kuru gunjuka no manene no Yesu Kristo na endo yo kwabire bibe Kristo Yesu no rigere liga musombo nyasaye okuruku Paulo iga cyanditse abana bamunene kari injira kwenda Damascus Yesu akomuimira mwakoro burabu urangiri Saulo nkiye kuncyandira monjo mategereri oisakoli elia mangana ya iga sigitabu gikuruku okora kwa batumwa 22 ucyakirika mukeke 25 kugendera mangana na gutuka Saulo akobori nganaye ngomanene na cyanire akamateni nje Yesu Kristo Nazareti amatuka ali abantu mbari ngo bari kuruku Yesu abange lakini umutoria nerebwiye ka Yesu oyo rengo umutoria nerebwiye kurwete Nazareti bono Saulo kali giriribo wanyora nga yakongira kamburi bono ngindo kingo kora Saulo ngota kobori ali ngo manena nyatara murukira igegento gegutangana no kurukiru no manene akobo tumubwaye akorakere bunuru umunyabibe ekero kwara lirubi yobu akurukeirie umanye ko nakekene gyo kumoitaba okumoitaba Yesu agoje meyawo amenye meyawo okomenye meyawo nateba ngasende numusombone yakobororo tiorio ugonjuru kubuguma bw'umuntu ogokobo onjuru asebirengere byao asenge jora rubuguma bwo bunike ngwansokere moyo omanye ko bumwana onyasaye buburuti okomenya asenseye nenseye igabantu bakora buno mono nyasaye igonga ekero marikaita gukwana kurwa kitabu kya Barumi 12 kifungo ikya kemo na iye gukwana ngaki turi emebere yaitu Tianya some gukwana ngaki ba mintu nabasoroire mono asa mabere nyasaye muru emebere yaino ebeke ngwanso kire moyo egechenu ekiranyale wanju na nyasaye na kugo sasima kwino wekene woseti mwerengania nechingencho chenseye kulende mokoluko ba abaya asemyo yaino munyale koliya na komanya boronge owanja kwa nyasaye nelieligia neliranjwe nobwikiranu Ngomono mulisianga ekero twae geligwali twanyolinga nyasaye igoto twali bwatire igoto koegelie mebere yeito kobeki mwanse gase nyasaye amena ekegera ase mebere yetu atonge tunero ni yere mebere erere guchia sobobe ekegera no tayenda skulu yobobe ni yere eme yaitu inga kichinyinge gokonyona no nyeno omwana ekia okogejiwe kolera isi no nyeno kulama kolera isi na singi nju yake muna mwanya bantu bamochete bakalala guchia sibibi lakini ga gukwana nga intwe turu emebere yaitu erindebe kingwanzwe gachenu ekiranyale wanjwa ngala kugusasima gwitu gwekene wono gusasima gwekene ano goche kwanyora ngaki aiga ebiga mbitakeiri erinde bya konga asingenjo ngaki amachika ya kongire ngaki mugoto kani ebindebi ekigera rinde umubiri uyo tigori kende yonsi lakini amachika ya sai gawa naki turime bere yitebe ki wanse ke chenu ekirana wanchu nangu na nyasa erinde okona kugusasima gwitu gwekene wono okurweme bere yitebe ke ngwanso no gwiteberana no butumu bwa nyasaye
Abarumi 10 ekemukia ege 15 kabiri yegoteba ng'a nakyo kwigena gogocha korwa ase obotumwa n'obotumwa obo bokorwa ase ring'ana ria omonene oito Yesu Kristo. Gokoira na igoro ng'aki obotumwa oraikera omonto onye omorandete tomiri akoranderi goikate ebigwarandirigwe goika oranderigwe boroki obuya bwa ering'ana eri omanye korwa wanse korwa towanse korwa omobiri oburike ng'wanse ose egento otamanyete ekebugo gia 14 nayo tena tokorangeria ring'ana ria omonene Nyasaye ng'onye omorandi tageti akorangeria goika akoranderia omanye kwegena naende okwegena onye monto taiyogotebirie amang'ana aya goika oyaigwe oyategerere gokoyaitaba korwa ase enkoro yao orende omobiri omanye kobeka ng'wanso kere moyo ekero kwarure omobiri oo yokobeka ebirengereri biao bibere iguru no ekero kwabekire ebirengereri bia ase Kristo Yesu buna omotori bwa obogima bwao anere obwate okobwa gogonchore ebirengereri biao agonchore obo omoyia erinde omanye koba ng'ake Yohana eyambika mugoya 12 egokwana Yohana enchiri bari bamwariganete bamwetera ase enchera yokwegena akaba okobwa gwokoba abana ba Nyasaye ase enchera ende naki gotwara ebirengereri bia Kristo Yesu ekekera ogwancha gwa tata Nyasaye igokogocha gwetera ase okoigwa nokoigwa ring'ana ria omonene gokoriegena Kristo osoa ime yao oko obobwi ogonchora 15 ekemugokia eyakane egoko Yohana egatanga menye ime yane na inche menye ime yaino nchenta iyo mogokora kende moko menye ime yane moramo kwa makuru okonge igasenjirende naki okomanoriru okoigorirwa no motorio ito twatworokeria obuya bwaye ekero twarorire obuya bwa Yesu Kristo twateba omonene twanchire otogoteba twanchire twakoire obogima bwaito tokoma obogima bwaito otuonchoreria ase ebirengereri iga emeremo ene ya omonene nero ogokora ime yaito egento Nyasaye atagete korwa ase tore nogwanja ogoitabirana igo ng'ariri twaitabĩranire kera chingaki chinyingo morisi nabo okonyora nabo torabwo nabo kera yesa okwana ng'a tari bonsi bakondoka bakontebia omonene baratwasa oboruti bwa kare na kare igo rende mbari bakora ogwancha kwane igo bono chingaki chiri gwaitabĩranire nonya gonya goteba ng'a omonene korende chingaki chiri gwaitabĩranire na chiechi chigokwanwa gaiga ng'aki nabo chingaki echi gwakura ma Kristo kera bono norigia yare igoro taria yare nsa tayo goitaba kwa monwa ogwanja ase enkoro indi na kugoitaba kuri ogweke igo nekero gwaitabire okomaribaga abo omogambi bw'obogima bwao bono ase nambe kobwati yare gokwana ng'ako bange koigwera tobange koigwera ekero togosoma korwa ase egitabu kia Samuel ya eritang'ani Samuel eritang'ani 3 12 yare gochakera nonye ni 10 ngokwana yarengi igoro ya omwana Samuel yansome kifungo 11 kare gokwana ng'om chakreten ekifungo 10 elio monene agacha agatenena alia akarangeria bona chingaki chinde Samuel aiga yari gokwana bona Samuel yari arangeretiwe naende kera arangerigwa akarangerigwa eria kabere eritang'ani eria kabere ni eria gatatu gansome gochimate ng'a omonene agantebia Samuel rituko erimo ninkore egento gete inse egati y'Abaisiraeli eikumi na mungo somo Malaysia ngita chakere nakomi kokor Samuel komi yari gokwana ng'aki erio omonene agacha agatenena alia akarangeri buna chingaki chinde Samuel
Samuel agaitaba kwana njo musombo ni nyugwete amonene agatebi Samuel litukelimo ninkole gento ketasinga ki Abaisiraeli asigati Abaisiraeli egento gyo kwoboya na kero omonto orakeiwe amataye ningara abakwira ase litukelio ningikerani amangano nsikulumo chakano oikomwalio aina kwanete nga ninyakora ase Eli na ase amate yaye ngokwana yali ngigolo ya bana ba Eli naende abana ba Eli aba muna batali nga abaigwe ase nambe bayangu kwana ngaki kobange koigwera abana ba Eli isegarenge omukwani na abana baye batakire ko baba abakwani naenda barenge lakini mbarenge bana baigwe kera bakuru ibimwanzo kera kwa kusoma ze marigayo yali kukwana ngabana ba Eli tibale koigwera muna bale gotebewa na abana babo atibi ko ekere bimwanzo bikorugwa libawe wenda kusambwa niko bale gotebanga intutoe toligo bali nyamajimbe muno manata tagete bono bakachikokaniwa bigakoli bakana nga yaya ntutikanya kutosambera etwajete nyamembezi igonga ekyomone najikire bajirira na manyinga ekyomone najikire nga kekorwe gotwenda koigwera nakekogera togosoma marikaya erindi ngeye nenjira yomone nagokwana ekera abana ba Eli bangete koigwera una bagotebwa na isekera agotebwa isaga chaya akanya kubatebia sinjira yobwororo tachiete kubatebia sinjira ya wendete kubatebia akabayebereria mpaka abana balia tibarora mocho mpaka omwalio yabagakwa igorende nga linga neliga kubange na koigwera na kikinga tobanye koigwera bilyo mana gotebi abana ba Eli Nyasaye achigete nga ekere ngiti ya rugwike ngwanso tinya machia ye chiare gosambo na mafutaye na arabirigu na arari gugwibi ngwanso abana ba Eli barabumba abwate ngani ejo egendo babwata sobo mabwabo nokurikende okuriryoka tayayoka barenge na abana ba etane tie se binde binga baragokora bibi Eli puno mukwani ya wanda gotogonyera abana baye tekeni ari ko bakuonera sinjira yo kwaebereria mbachiete gotegererio giria Nyasaye pono asinginjo batachi gotegererio giria Nyasaye akagechuna abana ba Eli Samuel konyoretirwa ase ekaru nangina gekora atugeta sinjira ya bene enda yangina yasiekire ngina ari ngo mugumba ekerari ro manene Nyasaye kaigurenda ya kanyo mwana Samuel na ina balietira nga nkomanyoni mareta na akori mirima sobombo bwae bwensi ase nyumba yao pono manene kerari iri abana babera babi akaimuka ukwana na Samuel akarangiri Samuel akaimuka akaenda ase Eli achire musomba Nyasaye nkiwataka konte haya dalinji kaenda orare naenda akagenda akaireneria kabiri naenda akaigu Samuel naenda akagenda naenda umwana naenda akategerera naenda akacha na achire eria gatatu naenda akamadegenda orare naenda eria gatatu naenda akaigu Samuel naenda akamenya kuchia Eli tachieti koro sasa gotegerera na rieria goja gukunu umwana uyu gacha sindi boire koikebe Nyasaye gukwana nere akamate bona litukuri engaki ya gatatu gukoigwirio giri gukorangeria otebe kwano maneno musumbu na igweti ekera igwirio giri akane okurangeru Samuel agateba omanene kwana omusumbu na ategerete ase okurigerere gwitu kwarero nkeringa ki omwana oyo igomoke Samuel abwatu gutukogotegerera katebi guri ngana taikwe murungani oigwa naenda okora
ara ange abantu abange tubwate bigotini kongo orange rurimo ria kabere andi orange rweri yakabiri wachakire kuma ogo chako bolinga ondangeriria tantebeti na ndo ndangeri tantebeti angukira yongokira lakini Samuel era agende teriuka koigwera ekara agenda koigwera irio maneno manengo matema aringe omairio yo manena agakwana manere abanchu atari gukwana naki asubuka makwitu na abana ba Nyasaye Nyasaye ngukwana arasirio iririo ororo gocha story abara akwana muntu ndata igwetire kine yo igwete onye Saulo ririe kero bakumbena na Yesu Kristo Yesu akwanita sirio girio ororo abantu baringe baitana ni Saulo mbachiti koigwirio giri lakini agategerera irio giri igogo tegerera ngobwate ngenjenene gokoreto bwamatu biyesegati no bane Nyasaye puno mwana yategerera Nyasaye akamurukiria abagana makong ariwecha gukora senka ya Eli negeko era bamuraba Eli karona ndese yatuboka bagende sesegi bakaira bakisanduku ya machiko bakurwani ubaitu bakwa na ndo mano manya gote Samuel nga yango kolige ntekere na senka ya Eli naende nonyeke ngwanso kende kia Eli gitanyari kusibe byaye igabanchwa obuye bwa Nyasaye boisaine tomategerere asikeringa na gukwana to koigwirio giriaye na ntoko bekaringa ni ya chinkoro cheito ime obuye no bonge borache amina bono asinge njwe chinga kichiato nyorire abona ari gocha tenga nto gocha gutwara break rero asinge twachaka tunyorira ake na botokogendera asinge njo chinza je chitu chire sininganga chire koera nabo twale gocha kotebia babaitu batukwaniria igana inde batuganiria mayase sabato ya rero kala bakwanira nara igoto kwania namba yale ko equality na 49 tote morning mbiamba na sama kwania yo na ndento bwate naro to kwani kuri kiendege otokwani ngabwa kiribia na inde to kwani mbio mono na inde nara Fred Nduko kulwa bitare bokeire suneka yo kwananga na Joe you boy sana ose akosawa na bondo chenga na bokwanete bia no to kwanitia iga asinge njuri kulia rero na twagokira asinge njuri echi message echimukonya gotoma tigango togendera konya ko ligeria lesson ye asinge njuri chingaki ne chingaki chitu kwara chire igonyo koganira konya kwana mbona intwe kosiko gotete gotoma message go just story ligeria bwase asinambe ye screen na bonya ko gotoma asinambe yo mulisi asinamba yo wesemeli ayo monyene owesemeri ayo manyene egokwanira igoro y'omusumbo Nyasaye omurikuruku Saulo abana ba Israeli bakaburi na barabunga tutayete twaegumuruoti twebunibisa kubinde Samuel agachiko bakani bakakonga lakini bagachoro Saulo akabumuruoti Saulo yegekera abumuruoti ekero Samuel akamatebia ntege togende paka sakurukwa Gilgo obera matukata na abere ninjiche okuna kugo chika gogotoka Samuel eritangani ikomika ngo keke agatana gatatu igo atakire kobera ororo puna machika arengenga amatuko atana abere ngoja nindusike ngwanzo matuko make Samuel yabokongo bogacha akanyore sigi yatubukire asegatia abafilisti na abana ba Israeli ekero yatubuke sigi yiga igo yatubuka iga Saulo ekero abetu mugambi iga arangeti abana ba Israeli bonsipi akamago chora abantu bako bamonere abasigari agachora chirbu isatu chirbu ibere chikaba monere nerwe yebeka banu mwana oyo guruku Jonathan pono babereire kero yo mo beira saye
oyo Jonathan akaenda sare kurugibea na Saulo nera agatira kagenda Gilgo na beteri tangani asakuru ku Mikmash akeigo Jonathan yakanyora omanene bwa basigari babantu bakuru kwa bafilisti akamwaka akamuita heri yogiri kamanye gutubuka senyo kambi y'abantu bakuru kwa abafilisti akeresi yatu asamangana tuboko baanze rwesagara bakaimoka banta bakamanye kuriya basigari baba bange babuate kigari kiko gusicho muliro cyari ngabantu yangikirwe 30 Samuel moyo Samuel yalitangani 13 amangana ino muri cyago ya soma korwa ekarbaika sakuru ku Mikmash Saula akamnyoka gachagi bease umwana wa yarengi agakeri yoginga baisraeli mwensi nchwetu segi yatubokire esegati yetu n'abafilisti ona Saurongo cyarengeri itangani yarusiye ke mwanso bamanyo kugari kwa Nyasaye bamanya ko gende sigi abakani usaba itebige abatebi igenda guseyaya na matukari yabuna yarengo murubiri Nyasaye na inde bunererero emana mayero mupasa gukora bwika emana mayero murisi agokora emana mayero modiko ni arakore omuntu utayiri okoboko kubolisi atagokora emirimo y'ubolisi umuntu utayiri emirimo okoboko kumupasta atagokora emirimo y'umupasta Saulo no murwoti tayiri okoboko kokobo mukwani norigereria se ekera abana ba Isiraeli bari kuru Misiri bakwenda Canaan Nyasaye kera achorete Aroni kobo mukwani na Musa numubani orenge ekera abana ba Isiraeli bamachire Musa na inde bamachire Nyasaye Musa ari gotebia Aroni bika manukato minyoka bwangu enda mwamu ya Nyasaye yaimoki bantu bakwa Musa niga arengo muntu bari gukora Nyasaye obusia sobusio rekitari ngo mukwani aneri tukeri mu Musa tabugoretia manukata chikurusike mwanzo oyo uruko rusia Aroni asabanta ababiri Musa na Aroni Musa arenge omuntu uri gutenire kene biya lakini Aroni no muntu urenge ngakienda omare ugo koranyorekera mangana akira makongo atasiriri arawe lakini oyo Musa ari gotebinga yandi urusike mwanzo Aroni ngiyekogera nere Nyasaye tubukwani igabancho buna tureiga na asimirimo ya Nyasaye omupasta nabwatira ini yaye omulisi nabwatira ini yaye omuriko nabwatira ini yaye omukristo kagwaita nabwatira yaye kero omuntu taokora emirimo atayiri yokore yoire bono Saulo imukire uganyoire Samuel titukeneria gatana kabiri yaringa nga abantu ba eke kukuru kyakwa barora abantu ba abafilisti bakire akamanya korengereria abantu ba Isiraeli bagukigucha bakora abafilisti barabange beari garitinde birwana byesege ba Isiraeli mbabwate kende oyo bwate litumo bweka Saulo amana Jonathan yoye abantu bagajibichuko bakasira bakatigara abantu kimisana mubuka bari na Saulo akamanya kuoboa akarengereria ngaboni gento gokora ankora arusike mwanso elinde ndora gose Nyasaye na achichama na into agende sisiki kakura Samuel yokuruka okomukwani Nyasaye amatebi mawa n'umuntu no mutu mokonwa bwate urusireke mwanso ngaya ngana achikokoganyura narora ngambi yetigandu usike mwanso na Nyasaye agenda manaini akamocha Samuel na kiako matebi Saulo kware kunganya oyo wena tugonywa Samuel mukwani nabanchwa engakinya Nyasaye nero aye kwairwe emirimo ase kanisa tobasa kuimokumya kuchigo kora emirimo etaringi yao onye kware ngo modikoni ase kanisa abana mbare bari gusabirwa ase kanisa balisi imbaraja tiga koimoka ng'abana abona rero ngakibakogenda batasabiri batike bakomulisia ache ayo mulisia onye yaikire ne batiso yare koba pastor Taiyo kwaganyoire onye pastor taraje tikomnya kujiroche kurusi chianga ngabona ngatiamba tisa bantu koenda bali
ose nyangi yare gokora nyangi ebone ko genda ntasabiritia ntabwatenetie nyangi te imirimo yau egendo keronkeri ng'aki Nyasaye toire emirimo keroyo moitu eyagokora emotungetie na Saulo tairi ribaga riokurusia ekeng'wanso Samueli oire iga banchwa kero omonto agende ase emirimo eri Nyasaye amoire okore buna omorubirie Nyasaye ore igo inga namaene ng'aki ekero awa aumerana neng'iti ase omogondo naende arora buna omotori ore obwokogokia akarora ng'a mbuya ari omotoria amogwenere Nyasaye abe buna Nyasaye bono ing'a noyo Saulo nere buna kwaeresire omogano oyo omorisia Saulo ribaga are koganya Samueli arusire ekeng'wanso akirusire ekeng'wanso ing'a ase eng'encho aroche ng'aki ng'a nonye nere nabakonyara bono aiga ng'aki ase niagoteba ng'aki ogwesemeria aye omonyene ebinto mbirenga okonyora chingaki chinyinge togokora ng'ebi nabo togokora bono omorisia akebeka ng'a ase emeremo yaitu kora emeremo yao eri egochigete ase emeremo ya omonene tokora emeremo buna koreng'ana Nyasaye ayebegete kende emeremo ya abadikonesi ekoro na abadikonesi emeremo ya abarisia ekoro na abarisia naki ekogera gokwana ng'a nacho nero ochorete abande koba abatomwa abande koba abarisia abande aborokigwa ase eng'encho okwagacha omobere o Kristo igo ntoba twesemereti toroche ng'aki nonye omorisia obekire okorora ng'aki tari konyara ng'aki chinyinge mwanya bantu nabo okonyara tobwate oboreu bwokorora ng'aki oyo omorisia oyo obegete ekanisa etakoenyara twarengereri ng'a tose twamochaya twanya komogamba onye omodikonesi obekire nonye na omoteri b'ekanisa mwarora ng'a oyo takonyara lakini twemoke chingaki echo twarora ng'a kang'ana inche nagwenera ngokora ensemo eyo lakini ekero Samueli atebete ng'a naisaine korusia ekeng'wanso gochimaate Saulo gochimaate omorisia ebinto mbio benyagete Saulo ase nabatigete ugo Samueli tamotetie amang'ana amoko gochimaate Samueli akomotebi ng'a ase eng'encho kwabeire omokong'u ase enkoro omonene okwangire ochorire omonto omwao oragende na ebirengereri biaye igo ng'o omonene oito ekero omonto atwarire ebigori chia ebikong'u ata igokora keri kere okoganigwa ate Nyasaye akomwanga erinde ochora omonto omwakora aya amogwenderete Saulo agatigwa aiga no oboruoti bwaye bwang'anyete gokorwa asare bokaenda ase omonto omwao ase eng'encho ogotaigwera ogochika kwa Nyasaye akasoa ase ribaga emeremo etarenge yaye igo baria kero kende mwanya mora ase emeremo ya obokoreri onye yaye na omoassociate pastor tiga pastor akora emeremo yaye naye gokomokonya ganya chingaki chiao chike obekwe ensemo igo rende nabo none namba yari kobwati morisia nabo yari gokwana ng'aki ebinto bikoire ribaga ria Nyasaye nabo yari gochira namba eyio ng'aki amaene ebinto mbire bikoire ribaga ria Nyasaye ase obogima bwaito ebinto mbire konyara bikoire ribaga ria Nyasaye ase onabona etabu ya Zakaria amang'ana ase Zerubabel nabo okori kwarora ng'aki amang'ana aragocha ribaga twarenge omosasima Nyasaye bono ase amagima aito abokonyora ng'aki ase emeremo yaito chibese chiaito kero kende ebi twanchete mono biere ribaga ria Nyasaye inki kere king'enyo morisia ase egetabu ya Zakaria 4 igokonyora Zakaria ogokwana na Zerubabel Zerubabel yari egabana y'abana ba Isiraeli bari barwete Babuloni bakagenda Jerusalem bagikwagacha omochio Jerusalem ekero baiko abantu bari ngo abarayi babiri Joshua buna omokwani na Zerubabel buna omogabana ekero baika Jerusalem bachaka kwagacha
abantu barenge bibse kubaye bayitana inde bakurukwa basamaria abana bake baba Israeli baba Juda batigalite bakanyomana n'abantu bibse baganza gusasi majinya sai chinde be agachirite nainde bagusasi mananya sauri iguru babwato gokurukungo gusasi makoburukanirie wochogaine one karwanyo ngabana aba Israeli bachire nkwa gacha bara abana aba Juda akabate abaminto naintu nabanda aba muturama naintu nyasao yo mugo sasi manere tugo sasima amangana no yanyore sigitabu ya Esirainye isano na isanemo anja to sasi twagache nyombe ya moto sasi mamo Zerubbabeli nabali barengo bakabakani ya tekoba abanda bakamenya gokongingo nyentu kwagacha manairo limu kwagacha bagakongeru Zerubbabeli yubugima bagakongeru Joshua bugima n'abantu bamwabo bugima ekaru egaterinete ikwagacha se miaka 10 Zerubbabeli baikirite birengeri na Joshua ega n'abantu bayisenga ande enga kitera ikekere mirimo ya Nyasaye yarwe kigokorekana abantu bakaira na mugundu baganza kurema imigundu yabo baganza kwagacha nyumba cyabo kogo somi gitabu kiagai na Nyasaye ko buri ngainu abana abane mwakire kwagacha nyumba cyino mwakire kurema imigundu yaino mwatigire nyumba yana yabere lito amokorema tekwama mwarete chivesa mwabeke mufuko iya bachogete manye mebuke bachogete pone karako bateba kabategenda muna chemite buri mwagache Sakario manyagucha ase Joshua na Zerubbabeli egesieri kya gatatu Joshua gukwanero egesieri kya kane tingana lyo manari gachira Sakaria amangana murengete Zerubbabeli Zerubbabeli nero obego to buruso pwe karu ya Jerusalem na Nyasaye nera atagete naenda akuri kuyagacha lakini ubo bamburo abantu abarwete Babylon bagajikwagacha abari abataka mbabwate nibu nandi banyorira babisa bakubarwane egento kiabaye kenene kega Nyasaye akamanya gutuma tingana lyo manene ligochi sare akamworo kia mangana akobwatia agajikurigereria akarora kitaya isana ibiri nase kitaya chinchi abwate emembere sia gosoya amafuta gocha asore igori kitaya ye bakuri nero ebwata amafuta aite semembere sia so kitaya kitaya amagojikuoka nense moyo koboko gukuri no kobe naendera abwate mesaituni ebiri akamanya kuburi umuma kuburi ngano mayitenge nje amangana ya kamatebya aya na mangana aguchire Zerubbabeli akamatete ya soko bwane chinguru ngwetera se omoikone amangana ali kirana ali ngaki ebirengere bibiri abantu bali ba Zerubbabeli babwatenga andi ngakitiraika andi nabatakatule twatebe turakoreke airindiri mirimo ya Nyasaye cyo gukorekana munabono iga abo tutigete mirimo yo manene te gukorekana twatebe ngakitiraika ari nabatakaturi nabira bene chikanisa ije twari kwagaja nabira bene crusade yari gukorekana twate uturi kichibese chigendo twate bantu nabatakantu kunyara tiga abantu bakonyara banyara guse turaganye ndagererama naraya tu koireribaga ebintu bya Nyasaye twabike sebyaitu kuko ligerio musumbo Nyasaye Paulo ekero enjara yaje de Jerusalem nkorandiri alinga abantu bakurwa ba Macedonia balinga bataka pi bakarengere ngojya Macedonia ndurabatiga bagate aya na into go ikatosange bakamanya kurwa paka bagaitani konyara kwabo abanju nonye intwe toko irari bagari yese bintu biri byito twamanya kurwo twati wo manene twatiga kwa Nyasaye bagari litangani karamwa kuru omonginorio Serafati ayete litangani Elijah omogati ekeramo roserie kekiaria Nyasaye akamanya guichuria ekeganja kia ya na mafuta n'ubusie pono Zerubbabeli bate unganaye Nyasaye akamenya gukwana gwese kitabwirisanga ninyegeriense
nekero nanyegeirie nse omaeri obonene mbochi chiegano mochiyo mbwagachu omanene rorigiti chibese chionsi chiagachete Jerusalem Zorobabeli okoboko kwego gakora imirimo ababisa babekero bari nko babumupanga birimite gokorekana Zorobabeli akaigwa omoyo babo Joshua baganza gukora imirimo asoboko na itu abanju aseme ekero bokongu bure igotogo gukora imirimo wetera sokubwa kwa manene ntoiko ikesira atebe ngabono mbakana inkitogo koratia tutigi genda kora manene na iguri chinje mbia mono Malaysia asinge njonga ki amahene no ene jikarite chitu kare chikwa gachwa igabanda bangi bakoranga kero kindi no muzigo murito bia mono ase bali mu agachire na ndi mogenda kwagacha na bali mutara agachire nyumba yo monene tuya agacha asinge njonga ki na rutwarangiriwe koro sige sasime Kenya sai na kubwa mono chinkoro chitu amen ikegera na botokwa agacha nyumba se musoko igama soko musazima lakini kigerigiri mono twagaje chinkoro chia abana bo ya bana bo monene igore ndinga ekero tokwagacha titwagacha se chisugu titoranga nyarebe tese nyura agacha torandie se karo kugwenderete nekero kitagwenderete igo ondete iyo oratebe nga tese ni uragacha nyumba ya Nyasaye igo monene kera kunya gutwigiria aya nekera gotetebinga ebintu biri bikwere libagare Nyasaye na biye bionga ekero twatebinga tokore mirimo ya monene abalisia timo gotanga imirimo ya monene ekegera chigage nyingi abantu ba Nyasaye nkweru bare asinge njo kwagacha na ena we konyakana twatangana ki yaya te konyarekana so tuerwe nelingana ndia lenga umurisiere gukwanere gorya buna heri abeto mutendere asabana bae ai eli onya aigwera eli ogiria Nyasaye buna ari gokurirwa kangana bae werete kichanda jare gocha boy igo chinga cheito ogosemeri gwitu na abana baitu buna banyamwando tubagaje tubakurire ase bakogenda bugeka tokore nsemo yaitu buna baiboli elinde twagache gisa kukia mambi kobwa mono tubagache asiringa ryo monene amen nabona arigo tebiayo mintura demta koru ari kioge na yegwa kwananga na washika likiwa nya kiogiro bia mono ase mwana redemta asinge jogo tuligereria na ende sa ni mwenye tenga na abangi mutato masinge jogo ya Nyasaye na kero kende bali mukonya gototebinga mbuya sininga neliga na bire bya tusanga sobwamo na ndi bya mona so kulibaga kwa kuchinga gichino asinge jogo sa tigango tokende break yake gaso njogo tera tumenya kurena tukorera ngosaba tunazo ni za muda kitambo karibu zitakwisha. Unayetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Unayetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Inuka tangaza marejeo ya Bwana ikaribu. Shida zote tunazo ni za muda kitambo karibu zitakwisha. Unayetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Unayetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Sawa. Ekelnendo otero kuoko gendera. Ekero otero kuoko gendera teigo. Na batuale ko ira chinga kie chiga.
ase naende muna nyasaye itatokonye twigire lesoni mwabera barigiriria bayase tukuria rero bari ntokogenda ase kanisa abatwale ko basabiresa batengia n'abategereri baito bonsi pi bari murase miremo wao naindi ko basabira so bya nyasaye inga neriga ningolira ase keroyo mo ndiwe kiria ase bantu gete Kristo gakwirite gesabyosi kia mwanya bantu mune mbole go twero nde bwensi na twigire kurumagega nige go twera abayana babe igo bya nyasaye obutwigire mambi abono botokonye na ino bakonye eka twakurire kero mulisia ujugo sabasinze abono tusabe abanchwa Nyasaye tata twakwire neringa mbia mona asingi njiringa na yaurira moyo twachire no bare ubwitu bwensi na kubika samagoro au otwabira machaitu ni bibiito tusibina gotochena anda twabirengere bibiria biarengi me Yesu Kristo funa akwite tonachekina gukwa manere funa abuge tonachekina ngatwabukira manere nobugi matomenyeta ase omobiruyu obo bwoko moa eba kesi kono banene asa mangana ya twigera Nyasaye iturigura ase tutaikerania aye bweko yekerani no moiko na kugusaba gwitu weteresire ya Kristo Yesu motoria amen wana batwale ko basabanga ase amatera na moko gendera gusaba gotera na moko nyo kubekirwa amatera ayo asinginjo une request ya ora sabe nabo gutoma request yao elinde nobe gukubekirwa amatera ayo asichingi kijiga gitigarete na saba senie wekana ende sabatende bya mono amen. Unaetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Unaetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Inuka tangaza marejeo ya Bwana ikaribu. Shida zote tunazo ni za muda kitambo karibu zitakwisha. Unaetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Unaetia shaka ngoja ukaone utashangaa. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Sitamuona akizibadilisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Nyimbo za sifa kwake tutaziimba, kwa vinanda vinubi, zeze na filimbi, taimba sifa zake. Na kila mwenye pumzi inua sauti tukamsifu. Na kila mwenye pumzi inua sauti tukamsifu. Mchana usiku nyimbo za sifa kwake tutaziimba, kwa vinanda vinubi, zeze na filimbi, taimba sifa zake. Na kila mwenye pumzi inua sauti tukamsifu. Na kila mwenye pumzi inua sauti tukamsifu. Ahadi zake.
maisha. Bwana wetu Yesu amezitimiza ahadi zake. Njiani mwa Yeriko yule msafiri kavamiwa na wanyang'anyi, wakampiga, wakamnyang'anya kila kitu, wakamuacha bila msaada wowote. Njiani mwa Yeriko yule msafiri kavamiwa na wanyang'anyi, wakampiga, wakamnyang'anya kila kitu, wakamuacha bila msaada wowote. Alipotokea kuhani pale akamwona, akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea Msamaria. Alipomwona akamuhurumia, akamfunga majeraha yake, akampeleka kwa tabibu. Alipotokea kuhani pale akamwona, akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea Msamaria. Alipomwona akamuhurumia, akamfunga majeraha yake, akampeleka kwa tabibu. Kuhani Mlawi na yule Msamaria, nani aliye jirani mwema kwa mtu yule aliyeangukia wanyang'anyi? Ni Msamaria, vile alimuhurumia. Kuhani Mlawi na yule Msamaria, nani aliye jirani mwema kwa mtu yule aliyeangukia wanyang'anyi? Ni Msamaria, vile alimuhurumia. Alipotokea kuhani pale akamwona, akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea Msamaria. Alipomwona akamuhurumia, akamfunga majeraha yake, akampeleka kwa tabibu. Alipotokea kuhani pale akamwona, akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea Msamaria. Alipomwona akamuhurumia, akamfunga majeraha yake, akampeleka kwa tabibu. Fundisho tunalopata kutoka kwake yule Msamaria mwema, tusaidie wote walio na mahitaji, tutaupata ujira Bwana akirudi.
fundisho tunalopata kutoka kwake yule Msamaria mwema. Tusaidie wote walio na mahitaji, tutaupata ujira Bwana akirudi. Alipotokea kuhani pale, akamwona akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea Msamaria. Alipomwona akamuhurumia, akamfunga majeraha yake, akampeleka kwa tabibu. Alipotokea kuhani pale, akamwona akapita kando, akaja Mlawi. Alipomwona vivyo hivyo naye akapita kando, akatokea